Egutu mungdan hta htoi nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai tawn ma na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shangang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na matu ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang hkrung ai mungga hte tinang a asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga, ngu nna ga nhpaw hte yawng hkra hpe ga saw ai hku re. Karai Kasang jaw tawn da ya n-gup n-gau, hkumhkrang mahkra hpe Karai Kasang hpung shingkang dang hkung na gaw anhte chye lang chye ra nga ga ai re. Dai ni anhte ga shaga lam hta mung sadi sahka na grai ahkyak ai. Matsa mawa ga n mai tsun ai, dagam dala ga n mai tsun ai, Karai Kasang mung ahkaw ahkang n jaw tawn da ai i. Anhte baw ntsa chyang ai kara hpe pyi hpraw u ga ngu na anhte n lu galaw ai, hpraw ai hpe pyi chyang u ga ngu na dai ni anhte n lu galaw ai ni rai nga ga ai. Dai majaw Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 34 kaw na 37 kaw hti wa ahkying aten hta, lamu hpe mu hkum dagam da, aga hpe mu hkum dagam nga Karai Kasang ahkaw ahkang n jaw ai lam hpe mu lu ai re. Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 37 hta, na a ga gaw rai sa nga yang rai u ga, n rai nga yang n rai u ga, dai hta lai ai ga nlang hte gaw n kaja ai wa hte seng nga ai da. Dai ni anhte ga gaw rai u ga nga yang, rai ai hku byin wa ai, n rai u ga nga yang, n rai ai hku byin wa ai da. Dai hta lai ai ga nlang hte gaw n kaja ai wa hte seng nga ai da. Dai ni anhte n-gup n-gaw na pru ai gaw anhte hpe chyeju jaw ya ai lam rai nga ai re. Nang kaja lam law law tsun jang, kaja ai hku byin wa na, n kaja ai hku tsun jang, n kaja ai hku byin wa na re. Dai ni dagam dala gaw Satan kaw na sa ai rai nna, shaman ai gaw Karai Kasang kaw na sa ai lam rai nga ai re. Anhte Chyum laika hta dagam dala hte matut mahkai ai ga hkum 207 hpe mu lu ai re. Ndai dagam dala ga tsun ai ni gaw, myihtoi ni lawm ai, hkinjawng ni lawm ai, hkawhkam ni lawm ai, kasa ni lawm ai hpe mu lu ai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte gaw Karai Kasang jaw ya chyeju hpe hkam la ai hte maren, Karai Kasang chyeju ni hpe hti yu sumru yu rai nna, kaja ai ga hte Karai Kasang hpe shakawn shagrau nga na grai ahkyak nga ai re. Ga Shagawp laika daw kaba 18 daw kaji 21 hta, shinglet gaw si hkrung si htan hpe up nga ai. Shinglet hpe sharawng ai wa gaw, de a si sha lu na ra ai da. Dai ni anhte shinglet gaw si hkrung si htan hpe up ai da lu. Hkrung u ga, asak galu u ga, ngwi pyaw u ga, chyeju lu u ga nga jang, asak galu ai, chyeju lu ai re. N tai u ga, n byin u ga, yubak hkrup u ga, dingnye hkrup u ga, nga nga dagam jang, kaja wa na byin wa re. Dai majaw dai ni nang shaman chyeju lu mayu re yang, shaman ga law law tsun u. Tinang kashu kasha ni galu kaba, hpaji chye ai mayu re yang, kashu kasha ni hpe kaja ai ga hte mahkawn u. Shing rai jang, galu kaba ai chyeju hpe mung, anhte hkam la lu na re. Dai ni anhte gade pawt singdawng timung, anhte n mai dagam ai, dagam ai ga ngu gaw grai hkrit tsang ra re lu, nu wa ni e. Ya shanglawt hpyen du langai mi, shi gaw madu jan lu ai i, madu jan mung madu wa hpe grai tsawra ai, rai timung, madu wa gaw shanglawt du madu jan hte aten rau, nat na n lu nga ya ai majaw, chyinghkrang katset, hpak jaw katset tam hkawm ai majaw, shi gaw kundung hku hpaw hpyen hkrup ai hku rai nga. Ndai shiga hpe madu jan chye jang, madu wa hpe grai pawt ai i, maroi n ni n si n si, ngai pyi na ntsa ndai hte si dung yang, nang gaw dai hkan e chyinghkrang katset tam sha hkawm ai, hpak jaw katset tam sha hkawm ai nga, madu wa hpe dagam ai, majan sa yang shawng lam kaw si u ga, gara kaw nga yang gara kaw si n tsawm u ga, nga. Madu jan gaw shi a madu wa shanglawt du hpe dagam kau ai, kaja wa na madu wa gaw shawng lam kaw sa si mat ai. Shing rai jang, ndai shiga hpe na jang, sai hten manya mat na lam shi grai hkam sha, aw, ngai dagam kau ai grai kang mat nga hka, ngai ya bai shaman tim nye madu wa hpe n lu la mat sai wu, mungga ni, nga na shi hkrap ai. Tsawra nu wa ni e, dai ni tinang gade kaning rai pawt timung, madu wa ni hpe n mai dagam ai lu e. Madu jan ni dagam ai ga grai kang ai, hkungran num ni dagam ai ga grai kang ai. Tinang a kanu dagam ai ga kang ai zawn, hkungran num ni dagam ai ga mung grai kang nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, ya ndai wa shi dagam ai majaw, shi a madu wa du kaba si mat sai. Rai timung, shi hpe n lu la mat sai. Gade maka n kap tim, maka n kap ai hku nga nga u ga, wa ya ngai dagam kaw na, madu wa n lu mat sai nga myit malai lu ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni, anhte dagam dala ga hpe anhte n mai tsun ai re. Byin mat jang grai hkrit ra ai, byin mat jang bai shabai la n lu ai re. Ya langai Samuela laika daw kaba 20 kaw wa hti yu ai shaloi, Yonahtan gaw shi a kahkau Dawi hpe makawp maga ai. Ndai shiga hpe, ndai lam hpe, kawa Shawlu hkawhkam chye jang, shi a kasha Yonahtan hpe matsa mawa ga tsun ai. Dai majaw, shi a kasha Yonahtan gaw shaman chyeju n lu ai sha, si wa ai ngu hpe mu lu ai. Dai ni kanu kawa ga dagam ai lam gaw kasha ni ntsa hta grai kang ai lu. Dai majaw, dai ni tsawra nu wa ni e, gade pawt singdawng timung, tinang kasha ni hpe n dagam hkrup na grai ahkyak ai. Byin mat jang, tinang sha hkam sha ra ai. N dagam hkrup hkra, dagam na ga malai, tinang a kasha ni hpe anhte shaman nga ai ndai lam gaw grau kaja lam rai nga re. Anhte a shinglet gaw si hkrung si htan hpe up nga ai nga hte maren, kaja wa nan rai u ga nga jang rai wa chye ai, byin u ga nga jang byin wa chye ai. Dai majaw, n dagam hkrup na grai ahkyak ai. Dagam ai lam gaw, Chyum laika hta mung hkum pat da ai, n dagam shangun ai re. Npawt Nhpang laika daw kaba 9 kaw wa hti ai shaloi, Noa a asak hkrun lam hpe mu lu ai re. Noa gaw manu mana, dai gaw sun hkauna ni galaw rai nna nga nga i. Noa gaw dai gaw tsabyi sun kaba ni galaw rai nna nga nga. Lani mi na ahkying aten hta Noa gaw tsabyi jahku lu nna, shi dai gaw singgu grin yup nga. Rawt wa hte rau sha shi a kasha law law nga ai kaw na kasha hpungdim hpe dagam kau ai ngu hpe mu lu ai re. Npawt Nhpang laika daw kaba 9 daw kaji 25 hta, dai majaw Noa gaw Hkanan kaw dagam dala hkrum u ga, kahpu kanau ni a mayam ni kaw na manam tai nu ga, nga na shi dagam kau ai i. Teng nga yang gaw, hpa masi masai shi a kasha dai hku she nga nga ai, shi gaw singgu grin yup nga ai. Rai timung, bai hprang wa jang, hpa masi masai kasha hpe dagam kau ai. Dai ni sadi ra lu, kawa she atsawm rai n nga, hpa lachyum n pru ai hku nga na rawt dagam ai, ndai gaw n kaja lam rai nga re. Dai ni anhte mu, kaning rai timung, tinang kashu kasha ni hpe n dagam hkrup na grai ahkyak ai. Dagam na malai shaman chyeju ga tsun ai ni, chyeju lu na hku shaman kyang ni tai na grai ahkyak ai re. Ya anhte ni Npawt Nhpang laika daw kaba 27 kaw wa hti yu ai shaloi, Rebhka gaw shi a kasha Yaku hpe grai tsawra ai. Shi a kasha Yaku shaman chyeju law law lu la na matu, shi a madu wa Isak, Yaku a kawa Isak kaw na shaman chyeju lu la na hku kasha hpe nyen ai i. Npawt Nhpang laika daw kaba 27 daw kaji 12 hta, wa ngai hpe masawp yu na ra ai nhten, shaloi shi a man e hkalem ai wa ngai tai nna, shaman ai mahtang gaw n lu la, matsa kau ai chyawm ngai hkrum sha na ra ai, ngu nna kanu Rebhka hpe htan wu ai. Rai timung, kanu gaw, ngai sha e, nang hkrum ai matsa mawa gaw nye a ntsa e mara u ga, nang gaw nye a ga she madat u, nga kasha hpe dai hku tsun ai. Ya shan nu lahkawng gaw, kawa Isak kaw na shaman chyeju wa lagu la kau ai hpe, myi n mu mat sai kawa Isak gaw chye ai re. Shan nu lahkawng hkalem la kau ai chye ai hpang e matut nna, n dagam ai, shaman hkrum ai wa gaw grau nna shaman e lu u ga, nga na bai shaman ya. Tsawra nu wa ni e, anhte re yang gaw, aw, nanhte gaw, nan nu ni gaw ngai hpe, magam hpe she jaw na ngu chyeju, Esau hpe she jaw na ngu chyeju wa lagu la ai. Nan nu ni hpe jaw kau sai chyeju n lu u ga, aw, hpa mu byin u ga, si n tsawm u ga, nga na anhte dagam chye na re. Rai timung, Isak hpe kasi yu la ga, shut na dagam kau ai rai mi rai timung, chyeju lu na hku mi tsun kau rai timung, n kaja hku n dagam ai sha, grau nna chyeju bai lu u ga, nga na bai tsun ya ai. Kawa a shaman ai chyeju gaw, Yaku galaw ga du tim Karai Kasang kaw na makawp maga chyeju hte myi man pa chyeju lu la ai re. Karai Kasang ladaw da aten du jang, Yaku gaw Karai Kasang kaw na sali wunli law law hkam la, dumsu anga sagu bainam, madu jan, dai hta n-ga na, mayam nu mayam la law law de, shi a dai lup dai hpang ga de e, Laban kaba byin na, billion na byin na bai nhtang wa lu ai re. Ndai gaw, kawa a shaman ai chyeju a majaw rai nga ai re. Dai ni kaning rai tim, kashu kasha ni hpe n dagam ai sha, shaman ai ga a tsun nga ai ni anhte tai nga na grai ahkyak ai. Kanu kawa a dagam ai ga gaw grai kang ai, ngu hpe dai ni anhte matsing tawn da na mung anhte mai nga ai re. Ya hpung sara num langai mi gaw wenyi masa lam hta grai su rawt su hprang nna shi, Karai Kasang kaw akyu hpyi ai. Kaning re la hpe tim ngai lu galai shai la ta? Mungga de sharin la na re nga. Karai Kasang e, ngai hpe n hkru n shawp ai ala jaw rit law nga. Shi akyu hpyi ai ga hte rau sha Karai Kasang shi hpe ala jaw ya. Kaja n shawp n kap de ai ala lu la hku rai nga. Shi hpe atup abyen, zingri zingrat, shani shagu n pyaw n ngawn re hku woi nga. Gade ram sawng a ta nga yang, madu jan nawku jawng kaw mungga hkaw nga tingnyang kaw na pyi gaw, kara wa gang karawt ma wa. Dinghku hpawng hkan mungga hkaw nga yang, shawa hpawng hkan e mu du jaw grang abye apak dun karawt mat wa re du hkra shi hkrum sha ai. Shi gade sharin tim n lu sharin ai hku rai nga. Hpang daw hta shi a madu wa zingri zingrat ai hpe shi n hkam lu ai majaw, shan hkawng dinghku hka mat ai ngu hpe chye lu ai. Tinang hkum hpe dagam ai gaw, kaja wa nan byin wa law, tsawra nu wa ni e. Dai majaw dai ni anhte dagam dala n tsun ga law. Dagam dala gaw, tinang a prat hpe ngarai hte htu bang kau ai rai nga. Dai majaw shaman ai ga tsun ai lam gaw anhte matu kaja dik ai lam, hkrak dik ai lam re, dai majaw galoi mung anhte shaman ga a tsun nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu ai re. Ya, mahkawn shabrang prat hta grai tsawra hkat ai atoi langai mi a mabyin hpe tsun dan mayu ai. Shan lahkawng gaw sai baw lu nna, Chyum laika kaw machyi na, kyu hpyi dagam ai. Karai Kasang e, an lahkawng gaw grai tsawra hkat ga ai law, dai majaw an lahkawng hpe jahkrum ya rit law. Lama wa an lahkawng langai hte langai sadi n dung nna, kadai mung kadai chye gaw dinghku de wa ra yang, langai hte langai dinghku n pyaw n ngawn u ga, dinghku law u ga, langai hpang langai la galai, langai hpang langai num galai rai nna, matsan mayan hkrum u ga, nga shan lahkawng dagam ai. Kaja wa nan shan lahkawng rau gaw n du nga, kadai mung kadai chye hku nna, shi mung shi ra ai la la, htara wa mahtara ra ai num la na dinghku de wa. Shing rai jang dinghku n pyaw shan lahkawng dagam ai gaw dik tup wa hku rai nga, anu wa mu, ya mi a la galai lai, ya mi a la la galai. Ala wa mu dinghku n pyaw n ngawn, shani shagu ngarai hkrat ai zawn nga hkam sha. Shing rai jang ndai num wa gaw hpa baw myit dum a ta, aw, moi ngai grai tsawra lai wa sai, nye sumtsaw hte sai baw lu nna Karai Kasang kaw dagam da ai wa, ya ngai myit dum sai, nga dai shani Karai Kasang man hta shi akyu hpyi nyem tawng ban ai. Hpung up wa kaw sa nna, sa tsun dan, sa hpawt hpyen nna, Karai Kasang kaw akyu hpyi nyem tawng ban rai nna sit shang ai. Dai hpang hta shi ala langai mi hpe atsawm sha hkungran la nna, hkritsan dinghku hpe de wa lu ai. Dinghku grai pyaw ai hpe bai lu madu la ai, ngu hpe chye lu ai re. Dai majaw tsawra nu wa ni, anhte dagam ai gaw, Karai Kasang kaw bai sit shang yang, bai bai mat nga ai. Dai majaw anhte n dagam hkrup hkra asak hkrung na grai ahkyak nga re. Dagam ai ngu gaw, rai u ga nga jang rai ai, byin u ga nga jang byin wa ai re. Dai gaw n kaja ai wa hte seng nga ai, nga kaja ai hku tsun jang kaja ai hku byin wa ai. Ya kalang mi na anum langai mi gaw myit n su ai asak 10 ning jan re ai num kasha langai lu da ai. Dai num kasha gaw lani mi na ahkying aten hta kanu a htam shi sadek wa hpaw nna shi a gyapdin chyahta hpe mari la ai. Kanu gaw htam shi sumpu wa yu jang, htam shi n rawng nga la, kasha a chyahta mung ningnan taw nga jang, nu sha nang hte ni nu na htam shi a lu sumpu manaw ai n re i nga. Kasha gaw hkyi she tat, jit she tat na daram dang ra ngai, hpa nakung ai nu, manang ni ju ai gumhpraw hte she mari la nga, kanu gaw n kam sai, e, nang nu hpe masu u gaw, Karai Kasang hpe masu ai rai nga. Nang lama htam shi ndai lagu la rai yang gaw, na lagaw kaw ningma kap ai ndai, lani hte lani kaba wa ga, n mai chye ai lam hkrum u ga, nga na kanu kasha hpe matsa mawa ga tsun na dagam kau ai. Kaja nan shi a kasha na lagaw na lingma dai gaw, lani hte lani kaba she kaba wa, lagaw lahkawng de kap wa e, sumram kaba byin wa ai. Lanying mi tsi di mu mai, lanying mi chyen tsi di mai, lahkawng ning du wa jang kanu myit dum sai, aw, nye a kasha myit n su ai hta ngai shaman chyeju ga tsun na gaw n tsun na, dagam kau ai majaw, nye kasha gaw sumram kaba kaba wa sai. Ndai gaw ngai kanu nan mara raw hpyi nyem tawng ban ra sai, nga na, Karai Kasang man hta hpyi nyem sit shang tawng ban ya kasha matu ngu jang, tinang hpe wenyi lam hte woi awn nga hpung up shara kaw sa, wenyi kanu kawa kaw sa rai nna, Karai Kasang a magam gun wa hpe sa tsun dan ai jang, Karai Kasang a magam gun wa akyu hpyi nyem tawng ban ya rai nna, Karai Kasang e htinglu htinglai ya kaw nna, shi a kasha gaw sumram ana kaw na mai tsai wa lu ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, dai ni anhte kaja wa dagam kau jang, anhte mara raw hpyi nyem tawng ban na grai ahkyak ai re. Kun dinghku a kawa dagam jang, kun dinghku ting chyeju n lu ai sha, yak hkrai yak wa ai re. Nawku hpung a ningbaw ni dagam jang, nawku hpung masha ni matsan ayai wa ai. Mungdan a ningbaw ningla ni dagam jang, mungdan masha ni matsan ayai wa ai, ngu hpe dai ni anhte myit dum na grai ahkyak ai re. Ya Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 27 kaw wa hti yu ai shaloi, Pilat a lam hpe mu lu ai i. Madu Yesu Hkristu hpe wudang ntsa e zen sat na de seng nna, masha law law gaw htaw hkyuk htawng kaw sharen da nga Baraba hpe dat dat na matu karu nga. Yesu Hkristu hpe jen sat kau na Baraba hpe jang madat dat u nga. Pilat gaw masha ni manu mana kabrawng ai hpe shi n yu lu wa jang, Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 27 daw kaji 25, dai rai nna, dai masha nlang hte gaw shi a asai anhte ntsa e mu, anhte shu sha ni a ntsa e mu, mara nga lit ga, nga nna shi dai hku htan ai i. Pilat gaw dai hku dagam kau ai marang e AD 70 ning du wa ahkying aten hta, Yerusalem muklung gaw Roma hpyen dap ni gasat zing la kau ai, bawng masha hku na rim mat wa ni mung law law katut sha ai re. Dai hta n-ga nna i, nambat lahkawng majan aten du wa ahkying aten hta, Hitler ni woi awn ai Nazi Party a ndai lu myu tawng tap hpyet mu hta, Ju amyu masha ni wan kru jan sat kau hkrum ai re, matsan mayan u kasha hpe rim sat ai zawn, wa kasha hpe rim jawk na sat ai zawn, dai hta n-ga na lam makau hta e, Ju a num kasha ni mading chyin katut ai, marawn jahtau tim kadai ai mung n hkye la ai, masha ni yawng e dai hku shingdu kayin kau hkrup ai re. Ndai gaw, ningbaw langai mi a matsa mawa dagam ai majaw, kashu kasha ni prat hta e dagam dala wa hkrum ai lam re. Dai majaw, nawku hpung a ningbaw ni dagam jang, nawku hpung masha ni dingnye hkrum ai re. Mungdan a ningbaw ningla ni dagam jang, mungdan masha ni gaw chyeju n lu ai sha dagam dala hkrum ai re. Dai majaw, dai ni anhte asak hkrun lam hta mung, dagam na hta shaman ga tsun nga gaw grau nna mai nga re law, tsawra nu wa ni e. Ya, Hpaji Ningli laika daw kaba 5 daw kaji 4 hta, nang Karai Kasang hpe dagam hkrup ai rai yang, alawan rap raw u. Shi gaw angawk ai ni hta awng nga lu ai n rai, nang dagam da ai hte maren rap raw u, daw kaji 5. Dagam nna rap n raw ai hta, n dagam ai nga na grau mai nga ai. Dai ni anhte Karai Kasang hpe ga si jaw kau ai lam ni nga ai rai yang, anhte n lu hkan kau ai rai yang, anhte Karai Kasang kaw hpyi nem tawngban na mara raw u. Dagam shut kau ai rai yang, kaja wa nan dai ni anhte Karai Kasang man de sit shang na, Karai Kasang e, ngai dagam kau nngai, ngai hpyi nem ai law, mara raw ya rit, ndai dagam ai lam gaw, Karai Kasang Madu Yesu Hkristu wudang ntsa la kau sai hte maren, dai hta lawm sai law, ngai dagam ai gaw n kang u ga, ngu na Karai Kasang kaw akyu hpyi nem tawngban u ga law. Dai ni anhte dagam gaw dagam kaw nna, anhte Karai Kasang man de e n hpyen dan ai mara n raw ai hta, nga na hta gaw, n dagam ai gaw grau mai nga ai da. Dai ni anhte shinggyim masha re ai majaw shut chye ai, myit mang shut chye ai, kasha ni ntsa e, madu jan madu wa ntsa dagam shut kau ai lam nga na re. Karai Kasang man hta hpyi nem tawngban nna sit shang u, shing rai jang, anhte dagam ai ga gaw n kang mat na re. Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe wudang ntsa hta si shangun ai wudang ntsa den, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe wudang ntsa hta anhte a matu bungli galaw kau ya sai re. Anhte dagam dala mahkra hpe Yesu wudang ntsa la kau ya sai. Dai majaw, anhte mung kaja ai ga hpe a tsun nga na shaman ai ni a tai nga ga. Hkristu gaw anhte hpe mayam kaw na shalawt dat sai hte rau sha, dai ni dai na kaw na anhte dagam da ai masha nga ai rai yang, Karai Kasang man de sit shang nna hpyi nem tawngban ya nga ga. Kasha ni hpe matsa kau ai rai yang, dai ni Karai Kasang man de sit shang nna, kasha ni shaman chyeju hpe lu la hkra, a tsun nga ai kanu kawa ni anhte tai nga ga law. Nsha lasha hpe koi gam, matsa mawa ga hpe koi gam, dagam dala hpe koi gam nna, Hkristu Yesu ngu ai baw hta lam shagu hta kaba rawt wa ga, sut su ai kun dinghku, chyeju lu ai kun dinghku, hkinhtawng kaja hpe gaw shaw la lu ai ni tai sa wa ga law, ngu nna, dagam ga hpe n tsun ai, shaman ga hpe a tsun nga ga, ngu nna Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw re nna, la tsawra nu wa hpung masha ni yawng hkra ndai mungga hte shaman chyeju byin lu u ga law, chyeju hpring nga u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 114506 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 114506 re, Hosanna 114506 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.